Na you buy this one, abi? Na me buy her this phone, and na the phone wey I buy for her be this now. No, your grandpapa go buy you new phone. Na the only wey I buy for you. Yes, you buy me iPhone. I don do things for you. Yes, you buy me iPhone. I don spend a lot for you. Na me buy this phone. Oh, wait, wait, wait. I'll give her a SIM. Wait, wait, okay. Wait, wait, you dey mad? Hello, hello, ladies and gentlemen. It's your one and only boy, Zadi. So we out here again today. You know, every day different wahala, but you no get as you want be. We go find way, we go solve am. So on my left here, I have this young man, and then he complained of something to me. Omo, this same matter, we don work on am. So many persons don come with this matter. So anytime I dey hear this thing, thing dey make me dey vex because I hate when guy go suffer for woman. Then, well, no wahala. Make e no be like say na my mouth una wan hear. So make him tell una by himself. Make una sef for know the reason why we stand here today. So my guy, I go like make you tell my audience wetin happen. Make dem sef dem know the reason why you dey here today. Okay. There's this girl I've been dating. Actually, we have been together right from secondary school. I've done a lot for this girl. Nothing I've not done for her. I've sacrificed a lot. I was supposed to follow my parents to Ghana to further my educations, like to go to the university. But I refused because I love this girl from the bottom of my heart. Nothing I've not done for this girl. I've even worked all kind of work. I do ogwaja, I do cement work, I clear grasses, all kind of dirty stuffs just to take care of her ends and means. But this girl choose to leave me because she hear that there's a billionaire in town, one old man, or a kind of stuff like sugar daddy stuff. She want to go to the man because the man have cash. Me, I'm broke. She have forgotten all I've done for her, all the past times we have been together in secondary school. I've worked hard. My parents even disowned me because of this particular girl that they told me, if this kind of girl, if this is kind of girl you want to follow, we are going to disown you. I said, I love this girl. If you want to disown me, disown me. I'm going to go to who I love. So they disown me. This thing is pissing me off. So I came here right now to complain this to you. I've been watching you on Facebook, seeing you helping people out, doing all kind of videos, providing solutions. So I came to report and to explain my problem to you. I don't like what is going on. This shit is pissing me off because I know what I've done. I've done different kind of works that I'm not supposed to do just to get her to fix her hair. She will call me that, "Babe, I'm hungry." I'll say, "Okay, I don't have." So because you're hungry, I'm going to do what I have to do just to make you be okay so that we are going to live together. I'm supposed to be in university right now, or maybe a graduate, because she's done with her university and now she want to marry to a old man far way older than her, more than like 20 years older than her, because of money. So because I'm not financially stable now, she want to leave me. I don't like all these kind of things. These are not supposed to be happening to us like young guys, at least because we don't have. We are trying our best to have. Maybe someday God is going to provide for us. So if we don't have, all these girls should try and Oh God. So the thing there is, you guys have been dating since secondary school. Yes. Ah, God. You say she don finish school, abi? Yes, she don finish school. That means you sef try at least contribute to her success for school. Like when she dey school, you dey send her money. I dey send her money. Nothing I no dey do for her. Like anything, any kind of work that came to my way, I like to do the work. So you dey do ogbuaja. I dey do ogbuaja. Just for you to fit send money, you understand, to take care of your people. Ah, God. Do conductor, do all kind of dirty works that I'm not supposed to do. So, but because of her, I do all these kind of things. So your parents don disown you? My parents are in Ghana currently now, so I'm talking to you. That's they left you in Nigeria. They disowned me because of this girl. I choose to follow her because of love. Okay. They disowned me. Now she's going to an old man just because of money. Okay, my guy, let's see how we can fix this. You get a number for your phone now. I get a number. You dey call her, she no dey gree dey pick your call. She didn't answer me for like 2 weeks now. She's not talking to me. Okay. As I'm speaking to you right now. Okay, okay, guy. See wetin we go do. That number, eh? You go give me a number. I go call her off camera, make she for come, you understand? No problem, no problem. So when she come, I go try talk to her. I'm not assuring you 100%, but I go try talk to her in a way wey be say I feel say she suppose agree, but if she no agree, no worry. Okay, no problem. Let's just, all right, guys, I just tire for the matter. I don't know wetin I wan talk. So let's just sit back, relax, and see how we can get this thing fixed. Thank you. All right, guys, we have done the needful. We have called his girlfriend. So she's on her way here. Though we've been waiting for a while, but no wahala, we go still dey. Oh, yeah. Fine girl. How far now? Well, your son, right? Good afternoon. This one wey your dey bone like this. Na your girlfriend be this? Yes, na she be this. Abeg, I no be im girlfriend o. Ah ah, this one na set up or na wetin? I no understand na. Wetin dey happen here? Wait first now, you calm down now. You just come dey, you no dey do something like that. Find your calm. You no dey do something like that. Abeg, how far your man say you no dey pick him call again, like, you no dey wan give am that time again. So I wan know wetin be the reason why you dey do am that kind thing wey you dey do am. Ask am why I go pick him call. As him broke like this. Why I wan pick him call? Abeg, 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 abeg. Wait, wait. Make him no dey call my line. Abeg, abeg, abeg. I no need this kind broke person for my life. Dem no born me and poverty. Abeg. See, fine girl, wait. This guy wey we dey talk of, wey you dey call broke, so yes, you understand. This guy, he no help you when you dey school. Ehen, na normal na. He love me, so e bad if he help me. Which one be bad if he help me? Why you dey sound like this? After everything I don do for you, ask her na. I don go through a lot because of her. Wait, this guy, wait. Suppose follow him parents. Why you behaving like this now? He suppose follow him parents travel out to Ghana to continue him education, but because of you, he stay back. You no fit reason all those things. So now, okay, as you dey do this thing now, you like to yourself now, are you happy with yourself? Are you proud of yourself? Yes, I'm very okay. You're proud of yourself? Yes. You are hearing yourself. Okay, now see, fine girl. If so, if I would even the God, if for example now, if this guy is your brother, you understand, and then maybe girl do am like this, you go happy? Ah ah na. Poverty. Abeg o, I go just. Which one be you dey talk poverty, poverty, poverty? If they tell you make you send person 10,000, you go fit send person 10,000. You dey do poverty. Poverty. How much you get? Abeg, abeg, abeg. No, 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 no. No, no, no be that one. Oh, so na wetin you invite us? No be even because of that. They no dey do something like that now. You just dey. The first person wey don. Wetin you dey do? You just dey, you dey insult the boy, dey insult the boy. Why I no go insult am? Why you no, okay, as you dey insult, come rob me. Okay, wait, wait. The time wey the, oh, they no born, okay, because you yellow. Because you yellow, they no born you with poverty. They no born you with poverty. When he dey send, when, no now. When I was sending you money, okay, you go use firewood. When I was sending you money, no, you go use fire. Wait, no, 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 you go use firewood dey cook. Yes o. You dey see yourself. You see the, okay, when he dey send you, way older than you. Na even you dey see yourself. That guy can take good care of me. You dey see yourself. Na even old man you wan marry. Yes, so I like am like that. Na old man. Because he go spend for me anyhow I want money, he go give me. Anyhow wey you want money, he go give you. You are proud of yourself. Very proud. You are broke and you are proud. Abeg, abeg, na poverty I dey run from. You dey run, you dey see am say you dey broke. Na poverty you dey run from. You no get. Your papa sef no get. Your papa get money. He get money. No come insult me. See this one. He get money. See this one. He get money. He get money. See this one. He get money. Your papa get money. Now you dey tell am make he send money give you. I no blame una. No, na wait, na wait. No, no, wait. Your papa get money. Na you dey collect from am. Your papa get money. Na you wan marry old man. You no go sit down. Sit down. Think. Think about these things. If this man, if he no love you, he no go do those things wey he dey do for you. If he no love you, he no go do those things. Now this old man wey you dey go marry now, if I ask you now, no be love you love am. No be love you I love him. No be love you love this man. If you dey go marry this man because of money, you dey marry this man because of money. Okay, what if now at the end of the day you marry this man now, you come get to find out say the way wey he take dey get him money, e no clean. Or you come marry, because I believe say, okay, make we leave that pattern. If you marry this man now, if you marry this man now, say this man no come dey wipe you well now, you no go go outside. That one na him cup of tea, sha. No, if you marry this man, this man no dey wipe you well, you no go go outside. I no go go outside. Oh, you no go go outside. Your type, as you fit leave young man wey don suffer like this for you, dey tell me, you dey open mouth dey tell me say you no go go outside. Anyhow wey me I want to be the man. You dey open mouth. You dey open mouth. You no concern una. Na my love. I love him. As you dey like this now, as you, my guy, come. As you dey like this now, as you dey like this now, if they tell you now say make you bring even quarter of the money wey this boy don spend for you, you go fit bring am. Yes, my guy can pay. Oh, no dey say, no dey say your guy. My guy. No dey talk, see, no dey talk, because the guy wey dey say you wan marry senior you with more than how many years. So no dey say your guy can pay. You go say your grandfather can pay. My grandfather can pay. Eh, now you go say your grandfather can pay. You no go say guy, so no be your, even though he go pass me, no be your guy. Like that, no be, please. No be your guy. You go say, see, if I ask you now, say you go fit pay. You go say my grandfather can pay. I can't say that. No, because you dey love your grandpapa mate. Yes, no problem. And you are proud. I'm very proud. See, na me dey tell you, see, see, you no go, the way you take treat this man, and nobody need to tell me say you no thief for that marriage, you comot. God forbid. I reject it. You dey, no, you dey proud now. You dey proud of yourself. Yes, I'm very proud. You dey proud of yourself, abi? Just leave me o. You dey proud. I dey run from poverty. You dey run from poverty. Abeg. Say, make una just leave me o. I dey run from. You see yourself. If you poor, if you rich, you no go say you dey run from poverty. Na because say you poor, so you dey go find who you wan suck. Na why you leave this young man wey una two don dey for a very long time, dey go find old man wey you wan suck. Anyways, that one no be problem. You understand? No be problem. You get. So, no problem, my guy. How far? I do. Okay. You don hear am from her mouth now. Hear wetin she dey talk. Say she wan marry. First, make I see your phone first. Na you buy this one, abi? Na me buy her this phone, and na the phone wey I buy for her be this now. No, your grandpapa go buy you new phone. Na the only wey I buy for you be this now. Yes, you buy me iPhone. I don do things for you. I don spend a lot for you. Na me buy this phone. Oh, wait, wait, wait. I'll give her a SIM. Wait, wait, okay. Wait, wait. You dey manage am before? Yes, I dey manage. You dey manage am? Yes. Okay, I see. I no wan just come throw away. No, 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 no. No wahala. See, eh. See. Na me buy am for her. This one wey dey. No, no, leave this one. Leave this one. Leave this one for her. Just leave this one, eh? You get? Wait first. If you, I go, see, I go strangle, I go strangle. What is wrong with you? This thing, I go strangle. See, I go strangle. I go. You dey hold am. You go fall down here o. I go use am take. I go use am strangle you. I go use this thing take strangle you. I go. You no comot your hand. You no comot your hand. Comot your hand. You no go comot your hand. I go use am strangle you. Thief o. Hey, you dey call thief. Thief. You know, comot your hand. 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 Hold on. Hold on. You want to collect this necklace? I go tear you slap now. You see, I go tear you. Come on, come on, come on. Poverty, bring am. Meet your rich man, make buy am for you. Bring everything I don buy for you. Everything. I go knock you now. You no comot your hand for you. No, well, well, well. Go take. Poverty na im dey worry am. Come on, go. Criminal. Nonsense girl. You no well, well, well. You no well. See, my guy, make I tell you. My time, dey spend money for you. My guy, you no get anyhow wey you no get wetin you wan do. See that girl, that girl don go. That girl don go. No be better person. If you marry that kind one put for house, eh, you die. I no blame you. You go. Na poverty. If na rich You still dey there? You still dey? I go stone your head. You no well, well, well. Ozuo. Your, she don go. Criminal. See, eh, make I tell you, guy, if you marry this one, you no stay reach 1 year. You no stay reach one year. So I go advise you, eh, guy, just go beg your mama and your papa. You understand? You go, beg. E go dey very difficult. No, I know, I know. If it means for me, you understand, to follow you, I go follow you, go just beg them. You understand? So that make they accept you back. See person wey you risk your life for. See how she dey treat you today. See how she dey treat you today. So my guy, no go reason am too much, eh? Just stay strong. Call your momsy and your popsy, beg them, so that you sef go meet them for Ghana. Make you further your education. Make you leave the winch wey you dey call your woman before, eh? No go reason am. E too much, my.